Mae Belmôn, le Manoir o cat Saison a'r cyrion Rhydychen yn un o'r bwytai a gwestai fwyaf adnabyddus ym Mhrydain ac os nad Ewrop erbyn hyn, a hynny'n ddiolch i'r prif gogydd Raymond Blanc a'i goginio ffrenig. Ond i gael gegin a ysgol goginio llwyddiannus, mae angen tîm o gogyddion talentog. Heston Blumenthal, Marco Pierre White a John Burton Race. Dyna chi 3 enw enwog iawn sydd wedi eu hyfforddi yma yn le Manoir gan Raymond Blanc. Ac yng nghanol y 3 yna, Michael John o Borthmadog. Mae angen Michael a'i gariad asgoginio mynd yn bell yn ôl i'w blentyndod. Haid fi ddweud adra yn tu 9 oedd o pryd o'n ifanc, so pawb ochr mam a dad oedd yn y teulu reit mawr, ond amser cinio yn Rhan pryd o'n i off, oedd pawb yn dod at ei gilydd amser cinio at bwyd. Bwyd yn dod o dynnu pawb at ei gilydd, ac o'n rhywbeth amazing amdano fo. Nes i ddechrau yn Griciaeth, nes i, restaurant yn y Pwchers efo Martin a Jill. Ges i coleg minnau yn Bangor a fanna, nath o i ddechrau. Nes i wneud 3 mlynedd o fanna, ond radag yr Rha, o'n i'n cael mynd i ffwr i weithio. Nes i lawr yma am trial am 2 ddiwrnod. A diwrnod gyntaf fi o'n i'n asistio Raymond Blanc yn yr ysgol efo cwrs nutrition. Ac yr ail diwrnod o'n i'n y gegin efo'r executive head chef ar y pass. Nes i 2 ddiwrnod, ges i cynnig swydd yn y 2 le, a nes i gymryd y swydd yn yr ysgol ar y pryd. So dwi'n meddwl sa cyfle fel am dod eto. Ac fues yna wedyn am y 2 flynedd nesaf. Ac oedd Raymond yn y gegin ar yr adag yna yn yr ysgol yn coginio bob dydd. Yn Dyma'n demanding. Wrth gwrs, dyna sut i gael y gorau. Ond yr un adag, so mae'n ffantastig weithio fo. Mae bob tro'n eimion uchel iawn. Uchel iawn. Ella ti'n cyrraedd na bob tro. Ond lle ti wedi cyrraedd yn uchel dal. So dyna sy'n mae'n pwysio bob dim. Ac bod Monsieur Blanc yn brysur yn ysgrifennu llyfr i gyd fynd â chyfres deledu i ddathlu 30 mlynedd le Manoir, mi oedd ganddo o hyd amser i godi'r ffôn. A hynny hyd yn oed pam oedd Michael a'i wraig yn yr ysbyty ar fi'n geni ei hefilliaid. Ffonio fi, oedd hi enw fo fyny, o'n i'n meddwl, o na, dwi'n mynd i gofyn rhywbeth am strawberries neu beth. So ar fi jyst atab o, nes i wedi, hello chef, fe nath o ofyn, oedd dim byd am bwyd, ond gofyn os oedd Kate yn iawn, os oedd bob dim yn iawn, ac os oedd yn isio beth. Ac nath o stopio be oedd o'n neud i ffonio ni, sydd o'n ni, a dyna sydd fath o berson ydi o. Dio ddim jyst yn cook, mae o'n... A ffrind. Mae ffrind, yndi, a mae fatha Iesu Gris. Os chi'n gael o dewis ar y person mwy enwog ti di syrfio bwyd, i gweini bwyd ar ei cyfer, pwy sy'ch chi'n deud sydd wedi dod yma? Mae hwnna'n anodd, achos... Yndi, mae hwnna'n anodd. Yr un sy'n sticio fi fwy, ni di lle chwerthin am hyn, achos da ni wedi cael lot o gogyddion gorau yn y byd yma. Ond yn y gegin, dwi'n cofio dolyg, achos o'n eisiau mynd adra i bort, funnily enough. Ac dros dolyg, ac dwi'n cofio, jyst cyn mynd, o'n i yna noson ola, a pwyd gynnu ni ar y check ar y llyfr oedd Lady Gaga. Yna, ond mae yna lot o bobl gwahanol, ond ti'n gwybod, dwi'n mynd i gwahaniaeth bwyd yna. Achos diwedd dydd, ti'n trinio pawb yr un peth. So ti'n mewn gwesti neu mewn restaurant bwy ti 2 ser y Michelin. Ie. Dyna'n ysbrydoli di ar gyfer y dyfodol fysa chdi licio cael bwyty dy hun a gobeithio cael y ser yna? Ie, yndi, yn y dyfodol. Rhywbeth mae'n oed i ddeud, ti'n mynd i ffwr, ti'n gadael fama, na siŵr bod chdi'n cael seren Michelin. Ond ie, un diwrnod sy'n licio ella adran port fyd. Seren Michelin yn port? Wel, hei. Ti'n deud rhywbeth fan? Hei, na fo, unusual. Dwi oedd yn llwgu. Lle ni am dro bach nhw'r ardd? Ie, na ddim strwg.